the Bible Society of the South Pacific, with its Fiji mission team, visits local communities who are in need of the Bibles. One such community is Buriwai Methodist Circuit. This circuit looks after four villages at the border of Tailevu Province and Ra, namely Delaiadua, Naivoco, Matainananu, and Nadogoloa. These villages were affected by Tropical Cyclone Winston in 2016, and its aftermath can still be seen in this part of the country, even after 5 years. Join our mission team as they travel 92.5 kilometers from Suva to Nadogoloa village through Kings Road. Vinaka, ni bula, na yacaqu Talatala Jimalaikani. Au talatala ni tabacakacaka o Buriwai ena tikina makawa o Buriwai ena vanua vaka na Korotubu ena noda tu yasana o Ra. Keitou tiko oqo i Matakoko na yaca ni tikotiko ni talatala ena loma ni tabacakacaka o Buriwai. Au vakavinavinaka vakalevu ni ratou yaco tiko mai na Bible Society ka kau tiko mai kina na iVolatabu, na vakadei vou ni iVolatabu, me rawa ni ra mai vakaivolatabu kina na veivuvale eso era tiko ena loma ni tabacakacaka ka sega tu vei ira na iVolatabu. Au vakabauta ni vinaka ka yaga vakalevu, vakabibi ni tiko vata kei ira, tara sara ga na vuvale kei na veibula yadudua ni tamata ena loma ni tabacakacaka na ivola oqo, baleta ni na veisoliyaki sara ga me tiko na nodra veivale era wilika ena gauna era vinakata kina, na gauna era donumaka kina dredre ni ra yali na qase ni lotu, sega ni dua e tu raviti ira, sa rawa ni veivuke tiko vei ira na ivola oqo ena nodra tuberi kei na nodra raica me wali vakavinaka na nodra leqa, vakabibi na leqa ni veivuvale. Koya gona au vakavinavinaka kina ni ratou yaco tiko mai na wekaqu ena kerekere malumalumu ka lako tiko yani. Sa dua na ka na neitou vakavinavinaka na qase ni lotu ni vaqo na irairai ni siga nikua, ni rawa ni keimami bau nanumi mai na veitabacakacaka tu vakayawa ka sega tu vei keimami na resource vaqo. Rawa ni keimami kerekere yani, eratou sega ni keitou lakova yani Suva, eratou yaco sara ga mai vei keitou i ke na koro ka ra kauta tiko mai na isolisoli. Vinaka vakalevu. Bible Society work is financed by the gifts received from a number of churches, individuals, families, and groups. The bulk of support comes from the income received from Bible sales and donors who support major projects. Such donors are people who believe that the Bible movement must be supported to keep the churches living. In Fiji, only about 50 donors, these are churches, individuals, and families, who give their gifts regularly to the society to financially support its work. There are others who give one-off donations on annual basis. You too can support the work if you want. To be a partner of the society, you may contact us at the Bible Society office in Nabua, Suva.